Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó onará beggín? Acá gorí onará beggín aram asó. Te aijja aró uggwá zoruri video onarár muúntu aigiyí, hás gorí aijja video zade zetará niki Malaysiar mazé refugee card dóijje tarálla bóli, I mean zetará niki UN card dóijje tarálla bóli. Te beca beci bái endilla endilla goillé UN card or date mori giyói, UN hoótte kúlibo endilla entezarot asé de asé. Te onarálla bóli zade aijja video beci zoruri óibo. Ar zetará niki UN or hañsé fes ókkol foóñsor, fes ókkol maror bedis zabolla bóli honó torika loi onará mani UN or hañsé request ókkol gorór, onará ziyán niki problem asé yián solve óibolla bóli. Te onaráttun zade aijja video zade beci zoruri óibo, onará video zade ahari foijjonto saiba. Añár nam óilde Ayub, onará asó de channel ibá Rohingya Skynet. Hás gorí zetará niki Malaysiar mazé UN card dóijjo, zetará niki UN card or date mori giyói, onarálla bóli aijja video bana zar. Te aijja saádde ho tarík en goillé 28 tarík, 9 mac, 2021, yáni aidde hailla aile aitfare video ibá, 29 taríkka aile aitfare, onará video ibá saiba de 29 taríkka. Te 29 taríkka lóti UN e cúru goijjé, UN mani kúli diyé. Kúli diyé de hon tarálla en goillé zetará niki card or date mori giyói, zetaráttu niki card or date mori giyói, tarálla bóli kúlile de. Aijja kúlile de hone agor dóilla hone no. Te tará kúlile de mani kiyólla en goillé, ze tará iye zade onaráre telifón gorí dahabo, telifón gorí dahaiyóre onaráre appointment de dóite gile toi bade onará UN or hañsé zai faribá de. Agor dóilla hone onará line dóri hone zai no faribá. Onará zodi call goró dóite gile onaráre tará, toi onará call receive gorí no faro, toi onará tará SMS foóñsabo, SMS or duara iye zade onará UN or hañsé zai faribá. Héndilla aijja 28 tarík zade UN e héndilla ekká mocuwara goijjé, zedún niki añára mani dhoóñr dhoóñr community ókkol asé, añára hono no, héndilla UN or zedún niki community ókkol asé, tará uggwá mocuwara goijjé de, meeting goijjé de, tará héndilla gorí zanai, yián zade añí onaráre zanai dir. Hás gorí onaráre mani añár torfóttu onaráre ekká húciyar gorá diya zar, kiyólla en goillé onará ze fún nombor UN or hañsé diyó fún nombor híba onará fún híba sáde, fún nombor hono no, fún híba sáde onará sóli rakíba. Hotúnot tará call goré onaráre, tará call goillé onará mani tarár call or juab di faribálla. Ar onará mani hámica SMS ziyán niki message asé yiáno onará check gorí rakíba. Hámica saát táiba, hono ekká UN or torfóttu message aiccé naki no aiyé. Toi beci bái endilla añáre yar age fusár goijjé de asé, mani yar age héndilla video yó no banai UN or babote, kiyólla en goillé UN bon de onará beggín hoi faro, UN bóli no, mani Malaysiar mazé zedún héndilla dhoilla bodhoilla cis bis asé, beggín bon de onará hoi faro, kiyólla en goillé corona zoriya. Toi ya mani zana niki sóiyi information asé, yián sáde añí onaráre zanai dide cúndor gorí, onará buzí faribálla bóli beci bái endilla fusár gorónor zoriya. Te arekká hotá, zetará niki bedis zabolla fes maror de asé, onaráre ekká mani cúndor gorí ekkán mani onaráre ekkán ódode húciyar gorá diya zar. Kiyólla en goillé ehóno sáde ódode UN ot mazé zetará niki bedis zabolla fes ókkol maror de asé, fes ókkol foóñsar de asé, email or duara, post office or duara, mani J&T r duara, zinor duara onará fes ókkol foóñsar tará far. Toi onaráre sáde ekkán húciyar gorá diya zar, kiyólla en goillé tará hotúnor mazé onaráre contact goré onará no zano. Hétolla bóli onaráre agottú lóti húciyar gorí dir. Onará tarár loi tará contact goré dóite gile onaráttu kiyór kiyór zorurot foribó, yián sáde añí onaráre cúndor gorí detail or sáde cúndor gorí onará video fisóttu gorí onaráre buzái diyum, ar onaráre cúndor gorí dahái diyum onaráttu ki gorá foribó, onaráttu ki ki software ókkol download gorí raká foribó, tará onarár loi contact goríbar somot onaráttu zorurot foribó, yián sáde añí onaráre cúndor gorí dahái diyum. Te arekká hotá kiyólla en goillé, zetaráttu niki card moijjé, zetaráttu niki card or date furai giyói, onará mani UN or hañsé no aijja ete line dóri hono zai faribá de no, zetará niki KL or area r mazé asé, Selangor area r mazé asé, tará be zai faribá de. Aijja hono onará no dahale hono onará zai no faribá, añí onará abar mana gorí. Onará zodi telifón gorí dhake de óite gile, onaráre UN e telifón gorí, "Oi folana, oi, tor nam e nam ne e nam. Toi tui aidde roibar din ók, yátoba 25 tarík, 20 tarík, onará date uggwá dibo duwa." Toi eto baade UN or hañsé aiyóre tuáñr card or date bodoli faribá, mani ekkán card noya banai faribá, endilla aribá. Toi ar zetará niki card no foda asé, toi onarálla bóli no, onará iye mani kucíc gorát táiba, onará ósse fes marot dóite gile fes marát táiba, ar onará endilla email or duara taráre zanot dóite gile onará information, onará óde email or duara foóñsat táiba. Ar zetará niki endilla añáráre fusár gorát asé hámica, email ibát dile gom né, ubát dile gom né, endilla, ondilla, dhoilla bodhoilla email babote fusár gorát asé, onarálla zade mani yián or mazé aijja video or mazé beggín clear gorí diyum. Beci bái endilla fusár gorát asé, email zennúa niki bedis zabolla email asé, ibá no hoóde areggwá noya email banai. Héndilla aijja UN or torfóttu email no bana, onará yián golot no buijjó. Toi banar dóite gile onaráre héndilla tará meeting gorí óre, ziín niki añára Rohingya community asé, iín loi meeting gorí baade saade, toi tará añáráre zanai dibo, ziín niki añára zedún refugee así, etaráre zanai dibo, UN e mani email bodoille, mani héndilla department bodoille, héndilla mani añáráre zanai dibo, zendilla niki aijja zanai diye, 29 tarík lóti UN kúlibo buli hoi, héndilla zanai dibo. Te onora ze email bidece zabolla email asé, ibar mazé onora marat tái fariba, ossé onora bidece zabolla fes marodde óito gile, yiánor mazé onora golot no buziba. Te email iba no falla, folana falla, dosana falla, endilla beci bái endilla complain gori di asé. Toi iba maile no zaballa héndilla no. Onora zedún email maro, in zar. Emailor duara marodde óito gile emailor mazé foóñser. Ossé onora post laizu J&T onlineor duara foóñsodde óito gile híino sáde UN-or hañsé foóñser. Onora message hámica far. Arekka hotá, onora mani sofor rakíba. Sofor rakíba eddúr. Mani hosto giya ki hoó, cót no goijjó, cót no goittó hodúa, cót no goríba, ekkána gorí sofor rakíba, dhakibo ebbar no ebbar. Yiáñttu dui ek din óite beci bái endilla héndilla UN e dhakiyóre sáde, mani kessú software sáde UN e download goríyóre, mani tará meeting goríbo hoi héndilla tará loi mani interview goríbo buli hoi, mani taráre húciyar gora diya za asé. Beci bái endilla añáre fusár goijjé de asé. Toi tará zette UN e bidec zabolla buli onora fes maro dua. Toi inor duara zodi onora interview goríbolla call marodde óito gile, toi onorare foila first zenuwa niki Microsoft Team asé, iba onorare download goitte óibo, baade Signal private asé dua, Messenger uggúa, toi iba sáde onorare download goitte óibo, in sáde kengori onora estemal goríba, yián sáde añí onorare cúndor gorí dahái diyum. Toi añí onorare mobile screen or mazé cúndor gorí dahái di. Onora UN e telifon goille onora kessú software ko download goitte óibo, zin niki añí onorare dahái dir, foila cúrut onora download goitte óibo de ken goille Microsoft Team. Microsoft Team onora Play Store mazé lekíba, endilla gorí lekí baade onora install goríba onora mobile mazé. Install gorí baade sáde onora Microsoft Team kúliba, kúli baade onora yián alamattu táibo sign up for free. Sign up for free mazé onora sibile mokka onora muúntu endilla gorí aibo, yián mazé duwa option asé, eggúa asé de ken goille individual account, ar eggúa asé de ken goille business, mani onora business gorodde óito gile onora ttu yián mazé or eggúa siba foribo dua, buzó né? Individual account asé de mazé onora sibiba. Sibiba mokka onora muúntu kessú endilla gorí loading goríbo, loading gorí baade onora yián mazé phone number diba, zenuwa niki onora UN or hañsé diyó de phone number asé, ibábe diba de. Toi onora loi mani ekka asan óibolla óibo, buzó né? Di baade onora yián mazé next asé de, next or mazé onora sibi diba. Sibi di baade onora yián mazé asé de onora nam diba, first name ar last name. Ottún onora first name diba, lamattú last name diba, di baade onora next or mazé sibi diba. Toi baade sáde onora yián mazé country select goríba Malaysia. Toi select gorí baade onora yián mazé onora boc select goríba, onora hodinot óiyo, ho macot óiyo, ho bosórot óiyo, yián select goríba. Select gorí baade onora next or mazé sibi diba, next or mazé sibi diba mokka sáde onora muúntu yián mazé onora zenuwa ki nombor diyó, ede nombor híba mazé uggúa OTP code aibo, ze uggúa code. Code híba sáde onora yián mazé diba, di baade onora next or mazé sibi diba. Next or mazé sibi dile mokka sáde yián mazé ekkána gorí loading goríbo, onorattu kessú gora no foribo, eddúr mazé híba automatic zaiyóre sáde login ói zaibo goi. Toi login ói zaile yián mazé eddúr aigiyói, onora yián mazé get started or mazé sibi diba, sibi di baade onora muúntu endilla gorí ai zaibo, bos onora eddúr goríba rakíba de, buzó eddúr goríba. Toi onorare tará loi call gora foribo óito gile tará onora tuaiyóre mani endilla gorí call goríbo. UN ottu areggúa software download goitte óibo, zibar nam niki Signal Private Messenger. Toi ibá sáde onora Play Store mazé loi faiba, Play Store mazé onora endilla gorí lekíba, lekí baade sáde onora mobile mazé install goríba, install gorí baade sáde onora software ibá kúliba, kúli baade onora yián mazé continue mazé sibiba, toi baade abaró continue mazé sibiba, toi baade onora yián mazé allow gorí diba, zin asé in. Allow gorí di baade onora yián mazé country select goríba, ziyán niki ottu asé, yián mazé sibile mokka onora yián mazé Malaysia hoddúr asé tuaiba, tuai no fadde óite ki lekí loi fariba, lekí baade onora yián mazé Malaysia select goríba, toi baade onora phone number yián mazé uba diba, zenuwa niki onora UN or mazé zehetu phone number asé, ibábe diba. Toi tará tukka onora loi mani telifon goitte asan óibolla óibo. Di baade onora yián mazé next or mazé sibi diba, next or mazé sibi di baade onora yián mazé okay gorí diba. Okay gorí dile mokka sáde onora muúntu endilla gorí aibo, yián mazé sáde onora ze nombor gua diyó, nombor ibá mazé sáde OTP code diba. Ze nombor diyó, onora nombor ibá mazé gua message gorí OTP code fethaibo, OTP code ibá onora yián mazé diba, sówa nombor. Di baade sáde onora eddúr mazé rakíba, ibá automatic login ói zaiboi. Toi baade sáde onora yián mazé nam diba, onora ze nam asé hé nam diba sóiyi gorí. Di baade onora next or mazé sibi diba. Next or mazé sibi di baade sáde onora ttu yián mazé kessú gora no foribo, eddúr mazé onora uggúa mani onora safety loi baade onora uggúa pin code banai di fariba, sairgúa wala pin. Toi onora yián mazé ze mobile mazé ze pin code diyó, ibá di loi fariba. Di baade onora next or mazé sibi diba. Next or mazé sibi di baade eddúr onora ham baade onora zenuwa niki Signal Private Messenger asé, ibá sáde sign up ói giyói, sign in ói giyói. Toi onora eddúr mazé rakíba, toi tará onora loi ibár duara call goille gorí fare. I hope onora beggúne buzí faijjó, zeéngorí niki añí onorare mobile mazé dahái di ki software ókkol onorattu mobile mazé install gorí raká foribo, zendilla niki onora cíkai di, engorí sáde onora mobile mazé rakíba, bos eddúr ba onorar ham. Toi sáde onorare héndilla UN e call goríyore dhake de óito gile, toi baade onorare mani endilla gorí onorare software ókkol download goríyore mani tará onorare icára ókkol dibo. Toi hé motabek zendilla niki añí onorare dahái di, endilla gorí rakíba, bos eddúr. Onorare telifon goille mokkor, onorare loi meeting goríbar somot, I mean, onorare loi interview goríbar somot tará mani cis iín saáde onoráttu zorurot foribó. Te arekkán hotá onorá mana gorí de ki hoilé zar fes te saáde foóñsabólla bóli kucíc goríba. Etare útare onorá fes foóñsabólla bóli kucíc nogoríba diyóre. Toi saáde yián saáde onorálla bicí betar óibo, onorálla bicí faida óibo. Onorá zodi nize baze foóñsodde óite gile email or duara ók, mane héndilla post lajju, J&T, zedún niki online or duara onorá foóñsodde asé, toi onorá nize baze foóñsabólla bóli kucíc goríba. Toi aijja video de eddúr, onoráttu zodi video gom lage óile like mariba, share goríba. Ar zodi onorá añárar channel subscribe nogoró de óile channel gán subscribe gorí de bell icon asé de bell icon sibi onorá all gorí de rakíba. Ar zodi onoráttu honó ekkán dilor mazé, ki hoó, mane kunakuni táki giyé de óite gile lombor zennúa di, ibar mazé onorá call gorí óre saáde añár loi hotábattá hoi faribá, ziín niki onorá nobuzór, iín onorá añár loi fusár gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.